Jotono koinai walakin hambai sini adu betul presiden joto kaganan somno hari pun ia kalau terik khombogai sini perintah borong menangjek Jogendra Rani Jamatia boni pola khak sama mai tongthung boni jaga tongthung abono sang suiwi khombogai sini tongthai dang sawono hai hai ne asok lai sang sinio manijak asok thawono hai hai ne asok lai sing sini sinio thungna bahai ne seng sano lai bai jawana sini hagrang bokuk se paisok paikha bono bahaine koinai sini bokuk se jebra hasteni artist sini dangsa dangsagono hai boni mane jaga so phanga asobui jora nana bagai Kelainkan hambai sini kagang borsias dari sakali tu ibu nabagai hai hai sini borong dengan semua koi Thomas asal kisah player apa ball orang tongkele ball bisa bunyi sang asuk kamu hai hai na asuk lagi pada sen tei baisa asuk lagi ni sen jaga tonggo orang na asuk lagi sen tei baisa hai ni asuk koi sini mana asuk kamu asuk lagi nabagai tei koi ni sini kami ni Bokuk zubno boni mani jaga sufong asogoi boni otoko desa karo nabai ni bolaikin hambai boja pinai bono boni tongthai na asok nabai kali na koine yang to boi phaina bagai sini nabai motong robai borokno bol bumani bisingtei sini mangoi sensinios tiri thumuno sensor tang lai siwano ni rog yang phaina bagai tei bahane joto bolatias kaganan sama koine tiri no match no to sama sama ko kebe mukri khai hamdo no bisingtei pale ni bagai dengan trek do so ko chang very quick do joto no koine sini joto kaganan gorian sama koine sini nabai motom song terik borok bai hai sini mengawi to go bai joto no baksa kai apa ko laina bagi ang joto kaganan song players sorry joto no koine sini audience kaganan hasal ni phainai joto takuk tei bukuk sono borok no ya pa ko mane bising tei phane sen lam sogoi na lai bagi tengiro ni bagi asa hasal ni sen artist to uthai kha sini bukuk se da samang kring tebra haste ni sini za bukuk se parmita riang tei takuk da samang kring borong genang FM no sen to moi phaika to phasngra kuching yang kai sang bagi tei to bojana kri kha omri mai kane joton hai ni ya pa khoroi cheng borong no lam sogoi na lai bane haide ga cheng bol pumani bisikte sini borong genang sar chief guest 41 MP constituency ni MLA khasuksa sarno joto qualification ya pa khoroi na lai ne seven pare organize chief guest tong sar batang la jamatia aw belai hambai awas ne nglai sinai jora rong genang 23 MP constituency ni aw ane belai ne sar to age belai kereng trophy kawang man tong sang Simon kha